Ja, wolkom wer by in nije fideobesprek en sa't jim wol sjen kinne is de eftergrûn dit kear in lyts bytsje oars omdat ik hjir no yn Denemarken sit, mar dat is fierder helemaal net fan belang. Wat wol fan belang is, is dat wy sjen sille nei de âldste Fryske dichter, Jelle Zwart, dy't mei in twadde bondel op 'e proppen kommen is mei de titel Fandele. En de titel koe net adekwater wêze nei myn idee, want it liket echt sa dat hy alle 70 gedichten dy't deryn opnommen binne by elkoar swile hat, by elkoar fandele hat en sa dus ta in bondel kommen is, want hy is fierder helemaal net yndield yn skiften. En der sit nei myn idee ek wol toch wol wat ferskil yn kwa foarm en struktuer, mar ek wolris wat kwa kwaliteit. Sa kin der bygelyks in gedicht yn stean wat rjochte is tsjin de moderne maatskippij, wat tsjin de moderne ynklaukultuer, kin ik eins better sizze. Dat ek wolris in lyts bytsje eamelich oerkomt en hjir en dêr ek wolris even in klisjeeke dan yn foarkomt. It kin ek sa wêze dat de gedichten wat kryptysk wêze kinne en nei myn idee ek wolris wat te kryptysk, of alteast foar my te kryptysk, dat ik as lêzer der net hielendal fet op krij. En om dêr even fuort twa foarbylden fan by te pakken, wol ik alderearst even sa'n, no ja, ik neam it mar even in oanklachtsgedicht foarlêze, dat de titel Ragnarok meikrigen hat. Hear it mechanike lûd, sjoch it byld fan strak pak klaaide mammontsjinners yn media op ynternet. It management dat boude oan it hjoed, har toerkastielen op it struisel fan win-win oandielen. De meganoarm, it foarmleas absolút, trune minsken oan ta grutter skaal, nei it yndividueel prinsipe fan eigen supertinken, oer it multymassaal fertuten, mienskip fan it libben ôf te sluten. Sjoch, lykas sêden fan ea grien en blommich lân, no ôfstutsen, deistich ferparte ta grutte lapen, nei koersprognoazen skikt ta ien konsern. Woartels, wjirmen dy't bine oan fruchtbere grûn, dy't boaiem ôf trochsnien. De wrâld fertoarret, de ein is fûn. Hear, nochris oan top, de grutte goaden yn har bolide wurde ta útdrûge dwergen, buildings stoarte yn. Har alter kin gjin readkleurd bloed mear drage, wrâld ferklommet ta klompe izich stien. Deade byldskermen sizze it is no dien. En dan in gedicht wat dus in bytsje, no ja, kryptysk is nei myn idee en dat is it gedicht Pikefel. It pikefel fan juster, beursberjochten, plôke piken, kuolkaste kâld, lânskiplik ûnsjoch, ôfsjoende sâltdúntsjes fan de Kasjoeben ûnder Gdansk. Fernuverjende troch ûnderstrûpende koersen, klamme hannen ritselje papier ta kacheloanstekkers, stikels fan statistiken ferrúdzje de gasten, ferrosse it griene gers fan Flaamske reuzen. Ja, as jo dus witte wat dy Kasjoeben der krekt yn moatte, dan hear ik dat graach. Fierder is it sa dat der in eleminten yn foarkomme yn de fersen fan Jelle Zwart, it Waad en de see en ek it âlder wurden en ek taal en folle net genôch. Sa liket it derop dat Zwart de iene kear wat fleuriger is as de oare kear, as er dan it âlder wurden beskriuwt en mei alle argewaasjes en krupsjes dy't dêrmei anneks geane, slacht er dat ek wolris in kear mei de grap en in oare kear is er dêr wat earnstiger yn. En ik moat sizze dat Zwart my ek fuort al te pakken hie mei de earste gedichten dy't yn de bondel steane, dy't ik ek fierwei de bêsten fyn eins. En as foarbyld dêrfan wol ik even it iepeningsgedicht derby pakke, wat ik eigentlik ek wol faker doch mei de fideobesprekken. En dat is it gedicht Pril, dat ik even foarlêze wol. It eartiids leit neist it moarnsbrâge boardsje, it fersliten sulver rûn it ferline fan servetten. Ferbine inisjalen glânzjend poetst mei in pril begjin. Kôgje sa dyn brea, drûger as juster en juster dêrfoar, krommelje it fyn ta geriif fan 'e fûgels dy't dyn dagen meinimme nei it lân fan Burkina Faso. Tel dyn segeningen, dyn pillen eltse moarn, nei it moardzjen mei sulverkleurige strips. Dript de kraan al oan, har drippen prillich, drip, dript de kraan, Foarby dyn tiden. Ja, benammen dat tel dyn segeningen, dyn pillen eltse moarn, dat fyn ik hartstikke moai fûn, fansels yn al syn tragyk. En no is it sa, wat ik al sei, dus dat benammen by de earste gedichten Jelle Zwart my der echt al fuort al te pakken hie. Moat ik wol earlik sizze dat dêrnei ek wolris even de oandacht in bytsje wat ferlern gie. Mar dat der wol gauris in gedicht yn stie dat hy my der echt wer even as lêzer by skuorde. En ien fan sa'n gedicht, dat is it gedicht Alfabet, wat ik eins, ik tink wol eins wol it moaiste gedicht fan de bondel fyn, dus dat woe ik jim ek seker net ûnthâlde en graach even oan jim foardrage. Dus it gedicht Alfabet. Lykas it alfabet riigje beammen har sizzen bylâns sleatswâlen. Skriuwt it gers yn it griene lânskip dêr't de ljipaaien har wurd hâlde. Mobile meldend ta it lotterjend maitiids burolûd lykas fersein. Berypkje polsstokken yn strofen krekt de kantlinen fan opfearten, om sêfte bea op smûke beanstolten, neist skuorren mei in swijsum aksint sirkonfleks it reiden tek. Allyk oarsom ferkloatet it ljocht fan iepen lisboksstâlen it rym fan dei en nacht, fermealje megawjukken ús blauwe loften ta inkeld lidwurden. Gjin hânfol ken hjit de piksels mear omfetsje ta in ynspirearjend digibyld. Noch sprekke fiergesichten it meast, út it ferline wei stjoere de gieltsjes, sloopt út âlde boerepleatsen, fannijs de foarm fan it lyts sonnet yn stien. Lytser past taal ús lânskip net. No jim hearre it, sa hat dus Jelle Zwart in hiele ôfwikseljende bondel by elkoar fandele, sa kinne je wol sizze. En dêr leit no ek krekt syn sterkte, tink ik. En ik soe sizze, elke leafhawwer fan 'e Fryske poëzij, dy kin mei in hiel soad niget yn 'e nije bondel fan Jelle Zwart, mei dus de titel Fandele, omblêderje. Dus doch dat ek foaral.